မထဲဒီဆွဲလန်းလို့နေတော့ Don't wake me up, 'cause baby girl, you make Excel Beginner Video Part 1. Ngai gaw Maram Yu Sa Awng re. Ngai hte rau hka jam wa ga. Hey, Excel ngu ai gaw hpa ta? Excel ngu ai gaw computer hta e mai lang ai software langai mi re. Excel hpe Microsoft Company kaw na shapraw ai. Excel hpe e rung bungli hkan e law malawng lang ai hpe mu ai. Excel hte e budget ni mai ka ai. Dai majaw, Excel hpe e sayin kai ni, sayin hte seng ai bungli galaw ai ni, company kaw na ni, sipwa-yi tatut jai lang taw nga ai ni yawng gaw Excel hpe n chye n mai rai nga ai. Tinang seng hpaw da ai rai yang, tinang seng a ashung amyat hpe e Excel hte e aloi ali mai jep ai. Excel gaw kanan pawng zet hte e sumra shai ai hku re, kanan pawng zet hta e pawng nung myawk sa di taw nga yang grai na ai, ding rai aten na taw ai manghkang hpe Excel hta e aloi ali mai hparan ya ai hku re, dai hku loi ali hkra hparan na matu gaw Excel hta e formula chye ra ai hku re. Ndai video gaw Excel introduction video rai nga ai. Matut nna me Excel a labau hpe bai yu ga. Excel a labau hpe yu ga nga yang e, Excel gaw nnan hpang wa ai gaw 1978 hte 1979 dai ram rai nga ai. Dai ten hta gaw Dan Bricklin nga wa dai electronic spreadsheet langai mi hpe shawng shapraw ai. Excel ngu ai ye n byin wa shi yang, ndai VC calculator ngu ai jak program hpe shawng pru ai rai nga ai. 1982 ning hta gaw Microsoft kaw na me e ndai Multiplan nga Excel hte e hkrang bung program langai mi hpe e shawng shapraw na me e shanhte dut hpang wa sai. Dai kaw na me e gawngwi gawngwi gram wa ai gaw, 1985 hta gaw Microsoft Excel nga na me e ndai first version byin wa sai hku re. Ndai hku na me e Excel hpe e shaning hte shaning gram hkai gram wa ai gaw, ya anhte lang taw nga ai, ndai Excel 2019 du ma wa sai hku re. Aten kadun mi hta sha tim, ndai video hpe e sa shang hka ja ai majaw, manang ni a matu akyu rawng na re ngu kam ai, hpang na video hta bai hkrum ga.